Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatim masna wa thulatha wa ruba. Yazidu fil khalqi ma yasha'u innallaha ala kulli syai'in qadir. Suratu Fatir iki surat Fatir. Makiyat surat Fatir turun ning periode Mekah. Periode sederenge hijrah. Wayate surat Fatir khamsun 5 ausitun ton 6 wa arbauna ayat lan 40 ayat. Jadi kemungkinane 45 ayat atau 6 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah sekabehane puji, kenyataan sekabehane puji lillahi namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah taala nafsahu ing date Allah piyambak bidzalika kelawan kalimat alhamdulillah. Kama bayana kaya le jelasna sapa wa fi awali Saba ing dalem kawitane surat Saba. Teng mriki Allah disifati fatiris samawati kang ngatur pira-pira langit. Kang ngatur to kang gawe pira-pira langit wal ardi lan ingkang ngatur bumi. Yo ngatur gawene yo ngatur keberlangsungane yo ngatur sistem. Khaliqihima tegese kang gawe samawat lan ardh. Oleh gawe ala ghairi misalin ing atase tanpa contoh padanan sabako kang disi iya apa misal. Di Allah gawe iku ora ngeblat, ora ngerpek, ora nyontoh. Mergo sesuatu sing digawe Allah niku sifate fitrah pertama terjadi. Sifate Allah malih ja'ilil malaikati kang gawe malaikat. Digawe rusulan hale dadi pira-pira rusul. Diutus misale ilal anbiya'i maring pira-pira nabi. Sifate malaikat uli ajnihatin kang duweni pira-pira sayap. Suwiwi cara Jawa. Masna hale sayap sing loro-loro, wasulasalan sayap sing telu-telu, warubaalan sayap sing papat-papat. Yazidu nambahi sapa Allah taala fil khalqi ing dalam makhluk ciptaane, misale fil malaikat ing dalam malaikat wa ghairi halan yani malaikat. Oleh nambahi ma ing apa ya syau kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna buha satamna wa ta'ala ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Ma yaftakhillahu lin-nasi mir rahmatin fala mumsikalah. Ma te apa yaftah kang wis buka sapa Allah lin-nasi maring manusa min rahmatin sang rahmat apa wae. Sesuatu yang Allah menghendaki terjadi rahmat pada seseorang kariskin kaya dene rezeki wa matarilan udan. Fala mumsika mongko ora sing iso menghalangi kemujud, ora ana sing iso ngeker iku mujud lah maling rahmat. Tapi wa mau te apa ayum sikang ngeker sapa Allah mindalika saing mengkon-mengkon rahmat. Fala mursila mengko ora ana sing iso nglepas utawa sing iso ngirim sapa. Fala mursila mengko ora ana kang iso ngirim ku mujud lagu maring ikilah man sing ya man sing tuk jatah rahmat wa min ba'di saking sause Allah, manane ba'da imsaki sause oleh ngeker Allah. Wa ta'awwa ala zizudat sing menangan al-ghalibu sing menangan ala amrihi ing atase urusane Allah. Segala yang diinginkan pasti terjadi. Yang lain pasti kalah. Al-hakimu terdat sing bijak fi filihi dan tindak lampai Allah. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlu Makkah zaman iku tegese penduduk Mekah atau ahla Makkah tegese ya ahla Makkah. Uzkuru ilinga sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah alaikum ing atase sira kabeh. Misale bi iskanikum kelawan oleh ngenggokno, oleh manggon sira kabeh al haram ing tanah haram. Wa maknal gharati lan nyegah pira-pira serangan angkum sangi sira kabeh. Tanah haram satu-satunya tanah sing gak ngalami penjajahan dunia ngantos samangke, mesti Mekah Madinah. Hal min khaliqin ana ta utahe ana khaliq, ana pencipta. Min utai min zaidatun zaidah ra samakna. Fa khaliqun tilafat khaliqun niku mubtada'un mubtada' utawa khaliqun tilafat khaliqun mubtada'un mubtada'. Ghairu wahi kang saliyane Allah bi rafi lan rafa wal jari lan jar. Ghairu wahi utawi ghairillahi kados nak ghairu wahi sifat saking mahal. Nak ghairillahi sifat saking apa? Lafat. Ote lafat ghairu naatun dadi naat li khaliqin ke lafat khaliqin. Naat lafdon ing dalam sisi lafat. Maksudnya ghairillah au mahallan utawa sisi mahal. Sisi mahal khaliqin dohire kan jar tapi mahale rafa mergo dados napa ada mulane sifate derek rafa napa ghairu wa khabarul mubtada'i utai khabari mubtada iku yarzuqukum minas sama
Ana ta pencipta liyane Allah iku ngresgeni sapa Khalik kum ing sira kabeh minas sama sanging langit. Ail matori tegese udan. Misale udan. Wal ardi wa minal ardi lan sanging bumi. Ain nabati tegese misale tanduran. Wal istifamu te istifham li takriri iku krana netepno hukum. Rupane maknane la khaliqa tegese ora ana. Pencipta iku maujud, rozikun kang maringi rezeki, huiriku kang saliyane Allah. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud utawa kang ora ana pangeran kang hak maujud ilahu kecuali Allah. Fa ana moko hale kaya apa tu fakuna den alihna sira kabeh utawa den mengokno sira kabeh. Terus Allah niku merasa aneh nek ana wong kok ora iman be Allah. Wong dalile wis jelas kok fa ana tu fakun. Fa ana moko hale kaya apa tu fakuna den mengokno sira kabeh utawa den apa dipalingno sira kabeh. Min enah lang apa tu srafuna den palingno sira kabeh. Antauhidi saking nauhidna Allah ma ikrarikum semertane ikrare sira kabeh ana lan satemene Allah al khaliqu dat sing gawe ar-raziqu tur dat sing maring rezeki. Wa yukadibu lamun gorono sapa kufar ka ing sira ya Muhammad Muhammad. Fi majika ing dalam tekane sira bi tauhid lan tauhid wal ba'si lan tangi sangka kubur wal hisab lan hisab wal iqab lan iqab. Ketika orang-orang kafir itu mendustakan kamu, fakot kudibat, moko halis teman-teman den dustano sapa rusulun pira-pira rusul ning komplika kang sedurunge sira. Fidzalika ing dalam masalah tauhid lan ba'ats. Fasbir mongko sabar sira kama sabaru kaya le padha sabar sapa para rusul. Wa ila wahi lan maring Allah sarasan tur jauh den balekno palumur pira-pira urusan fil akhirati ing akhirat. Fa yujaziya mongko males sapa Allah atau fa yujazi mongko males sapa Allah al mukadzibina ing pira-pira wong sing pendusta. Wa yansuru lan nulung sapa Allah taala al mursalina ing pira-pira wong sing diutus. Nah, kalau terangno sedikit tentang ulum tafsir ya, tentang ilmu tafsir kaidahnya itu pokoknya kalau Makkiyah itu turun sebelum napa? Hijrah. Nah, Madinah niku turun setelah napa? Hijrah. Meskipun secara geografis turun di Mekah. Misalnya surat Fatah itu turun di Mekah. Tapi setelah Nabi posisi napa? Hijrah, maka surat Fatah tetap berkategori napa? Madaniyah. Padahal turunnya di Mekah karena turun pas Sulhul Hudaybiyah atau pas Nabi di Mekah. Kaidah Makkiyah juga sama, bisa saja Nabi pas jalan-jalan di Syam atau di mana kemudian ada surat itu, maka berstatus Makkiyah asal periode itu sebelum apa? Hijrah. Kalau terang ulumul Quran. Imam Syafi'i ketika ngarang kitab Ar-Risalah, Ar-Risalah niku karangan kaul jadid Imam Syafi'i. Niku memulai dengan kalimat kula jeeling, wal kufar sinfani, orang kafir itu ada dua. Ketika Nabi menjadi Nabi, diutus jadi Nabi, itu orang kafir itu ada dua jenis. Satu jenis yang tidak ahli kitab. Ini ku kafir Mekah, jadi tidak Nasrani juga tidak nopo Yahudi. Bahasa yang kayak saya itu non Semitik nopo. Bahasa yang kayak nopo non Semitik, tidak punya kitab samawi. Ini penting ya. Kedua kafir Semitik. Ini ku kafir yang punya nopo kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. Ini bahasa agama. Nah bahasa negara ya. Enggak ada bangsa Indonesia, enggak ada bahasa kafir no. Semuanya warga no, Indonesia. Jadi ini konstitusi agama. Kalau negara ya semuanya warga no, warga negara Indonesia. Kalau nu sering ditakoki tiyang, sering kalau diswani tiyang kan, bela Gus ini itu hukum negara bukan hukum agama. Jangan kalau enak orang malah ngomong kon bela aku soal biasa wae cara kula. Dengerin ya. Nah sampean kepengin maknani Quran sesuai tradisine ulama sing musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu mikire ngoten iki. Saya ulang lagi ya. Orang kafir itu ada dua. Satu kafir yang tidak punya kitab samawi atau disebut musyrik Mekah. Ini kampungan sekali ya ortodok, kampungan, desa, naif. Jadi dia anak wedok dipateni mergo marai camah. Gak kena dijak perang, gak kena dijak mergawe. Terus watu disembah-sembah dewi, engko nak bosen digenti watu sing luwih apik. Pokoke aneh, sikape ku aneh.
Tapi cerdas. Ya ono cerdas. Cerdas iku iso nyebut lafaz Allah, tapi ora paham. Jadi ya aneh wong kafir yo pancen wong salah pancen wong aneh. Dan ini yang dimaksud qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Rungokno tenan. Ketika orang kafir Mekah itu punya tradisi menfisikkan Tuhan. Ya napa menfisikkan Tuhan. Jadi jenenge Tuhan itu ya Lata Uzza gawe watu terus disembah. Ada fisiknya napa? Ada jisimnya, ada bentuk fisik. Sehingga ketika Nabi muni nyembah Allah, mereka tanya, Muhammad, enggak apa-apa kita nyembah Allah, tapi terangkan dulu Tuhan kamu itu dari perak, apa dari emas, apa dari batu. Ini kan jelas, dia cara bertanya itu sesuai kaidah mereka, kalau Tuhan itu harus apa? Fisik. Terus Kanjeng Nabi dikandhawa Allah, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Saya tidak menyembah apa yang kalian sembah, yaitu bebatuan tadi. Andai kan orang kafir ini kok kafir Yahudi, tentu enggak ada ayat la a'budu ma ta'budun, karena orang Yahudi itu penyembah Allah, yaitu mereka nyebut Yahweh. Jika ayat ini tidak tentang hubungan Nabi dan orang apa? Yahudi. Ya iki rada jlimet ben ki rada pinter. Ajane aku ya ora menarik cara-cara. Tapi kena sing sekolah iso dadi dokter. Lah, maksudnya kan rada jlimet. Tak ulang lagi ya. Sehingga qul ya ayyuhal kafirun di ayat itu diartikan kafir apa? Mekah, yaitu yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Apa? Yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Makanya Nabi disuruh dawuh la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma. Beda dengan kafir Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasrani Nabi kalau dialek dengan mereka sering dawuh Allahu Rabbuna wa Rabbukum. Karena orang Nasrani ya yang ngakui Tuhan Allah, meskipun menambahkan Tuhan Bapak dan Tuhan Ibu dan Tuhan Anak, tapi kan tetap Tuhan induknya Allah. Orang Yahudi nyebut Yahweh. Jadi ya rada jelimet, tapi tak latih pinter kemajuan. Jadi paham ya? Ya ibu-ibu paham nara paham. Mantas sababi komen bahwa napa minhum mangger gayane paham insyaallah ya. Paham. Ya saya ulang lagi ya. Sehingga ulama nahwu itu hampir sepakat mengatakan jika ada ataf maka bukti berbeda. Misalnya jaa Zaidun wa Amrun, Zaid datang dan Amar. Jadi Zaid tidak Amar, Amar ya tidak Zaid. Karena al-atfu yaktadi tawayur, kalau ada ataf berarti orangnya beda. Padahal di surat Juz Amma itu kan ada lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Jadi orang kafir itu satu min ahlil kitab, dua wal musyrikin. Artinya musyrikin gaya kafirnya beda dengan gaya kafirnya ahli kitab gaya kafirnya beda dengan wal musyrikin karena pakai apa? Ataf. Kalau ataf itu yaqtadit taghayur. Meskipun lafadznya sama sekalipun, misalnya ada orang bilang jaa Zaidun wa Zaidun, pasti ada Zaid yang anaknya Amar, mungkin ada Zaid yang anaknya Karmin, meskipun namanya sama-sama Zaid. Tapi kalau dikatakan jaa Zaidun wa Zaidun, pasti Zaid yang berbeda. Paham ya? Karena ataf yaqtadit taghayur. Nah, dua tipikal orang kafir ini ya punya selera yang beda, punya gaya hidup yang beda. Yang satu menyembah batu, menyembah pohon besar, menyembah apa, disebut era modern disebut non-semitik, tidak punya kitab sama. Ini polemiknya dengan Nabi itu ya polemik Tuhan, dan ini mereka anti hari kebangkitan. Beda dengan kafir ahli kitab, mereka kan tidak anti ahli kebangkitan, cuma mereka mengklaim kalau mereka yang ahli surga, yaitu kalau orang Nasrani mati misalnya kan sudah tenang bersama Bapak di surga. Kalau kafir Mekah nggak percaya adanya surga. Makanya mereka protes Muhammad masa sudah jadi tulang belulang menjadi manusia lagi, itu tidak mungkin. Apa ada kafir Nasrani yang bilang demikian? Kan tidak ada. Yang bilang begitu kan kafir ahli kitab. Karena maksudnya yang bilang gitu orang musyrik Mekah, yang ahli kitab kan bilang surga itu milik kita. Nah problemnya sekarang orang mengkaji tafsir sudah tidak sedetail ini, jadi sehingga kafir ini semuanya kafir, semuanya tauhid. Wah ya repot kan. Sehingga Nabi itu di hadis sahih diterangkan jika enggak ada ketentuan Allah tertentu, Nabi itu lebih mirip dengan ahli kitab dalam tradisi beragama.
Karena ahli kitab sudah banyak benarnya itu menuhankan Allah. Percaya adanya surga dan neraka, percaya adanya hisab dan sebagainya dan sebagainya. Meskipun nanti juga tetap ada perbedaan dengan Islam, tapi ini kan saya cerita. Nah, surat-surat Makkiyah itu surat yang tidak membicarakan kafir ahli kitab. Sehingga mereka masih diperkenalkan Allah itu siapa yang menciptakan langit dan bumi. Kalau orang kafir ahli kitab sudah tahu Allah itu Tuhan mereka. Bahkan mereka ada yang bilang bapak mereka dan yang mewariskan surga tanpa syarat. Makanya agama Kristen itu menarik karena orang Islam sudah kiai, sudah ngaji masih takut su'ul khotimah. Kalau mereka apapun perilakunya asal mati sudah bapak di surga. Jadi promosinya lebih menarik karena kalau kita kan enggak, sudah Islam, sudah soleh, gue jalalan ngalor ngidul ora mesti berbusuhan. Ketua partai Islam bisa ketangkep nang Islam. Oh itu kan repot wis ketua partai tinggi gambare Ka'bah cek ora mesti. Nah kalau mereka enggak mesti apa? Masuk surga. Kita enggak, sudah kiai di murid sudah iso miber kabeh cek sul khotimah cara kiai-kiai. Jenenge kiai sapa? Persis. Dadi loro. Dadi wong Islam ku lho. Kalau mereka enggak, mbok berdua, mbok narkoba, mbok pengedar narkoba, asal mati ya bersama bapak di surga. Nah, makanya ini terus kita ada beda dengan mereka dalam bab percaya surga dan neraka dengan ahli kita. Tapi dalam hal ini kita tidak mengkritik mereka dalam hal percaya surga dan neraka. Nabi ngadepi kafir Mekah luwe angel, mergo ora percaya swarga neraka, ora percaya kuburan, ora percaya macam-macam. Luwe angel. Lan akhirnya keterusan ora kepercaya donga tok mayit bareng iku ya rontok sisa-sisa. Mergo anggere wis mati iku dianggep wis bar. Repot. Sampai coba jero-jero. Mari fitnah. Tapi kalau mau cerita tok, dadi salat mayit itu artinya ndongakno mayit. Cuma gayane nganggo salat. Sing sitok gayane nganggo tahlil. Tapi nak kowe dituntut, tapi nak salat mayit ana sunah ana tuntunane Nabi nak tahlil ora ana. Ya kowe kudu ngalah pancen yo ngono tenan sitok ana tuntunan itu. Tapi nak sing sitok ingkar donga iku ora penting kanggo sing mati kuwi jelas keliru. Wong salat mayit itu wonge ya wis mati. Ya kudu ngakno napa? Mayit. Ya mana ana sing protes, tapi iku ana contone nek iku ora ono ya kudu ngalah. Tapi kono ya kudu ngalah, nak ngono iku jenenge dongakno. Nanti wonten desa separuh Muhammadiyah separuh NU. Nanti ngundang kula malam 7 dina. Jare sing duwe gawe gak teko Gus wong-wong ditulis gini. Mendoakan mayit di hari ke-7. Do teko kabeh mergo redaksine mendoa. Nek muni tahlil bid'ah tapi nak mendoakan. Ana sing ngledake diredaksekno ngene. Seri salat jenazah berbentuk doa. Dan itu ya terus kayak rabitah mereka dianggap hukum turunan, no? Turunan dari sholat apa? Jenazah. Tapi mereka nak pitung dino, 40 dino kan kayak tradisi Hindu, jari mereka semacam-macam. Semurut tenanan bantau, sing laris tahlil, kalau kan jurah laris tahlil, jadi rasa semangat bela. Kalau mau cerita hukum. Ini penting kalau terangkan. Jadi kafir ahli kitab itu lebih terpelajar. Sehingga diberi penghormatan Allah, kita masih boleh makan sembelian mereka. Jadi misalnya orang Nasrani atau Yahudi nyembelih sapi, tentu yang materinya sudah halal. Seorang lagi yang materinya sudah halal. Itu halal. Itu disebut wa ta'amul ladzina utul kitab khillul lakum wa ta'amukum khillul lakum. Jadi misalnya makanan yang disembelih orang Yahudi Nasrani asal materinya halal. Ya misalnya ayam atau sapi disembelih mereka ya jadi apa? Halal. Kecuali min awalil amri materinya haram kayak babi misalnya. Makanya ini penting saya utarakan ke jenengan. Haram menafsirkan Quran bagi orang yang tidak alim. Bukan apa-apa. Quran itu adalah lafaz umum. Coba ayat itu kalau kamu artikan secara umum. Wa ta'amul ladzina utul kitab khilul lakum. Makanan ahli kitab semua halal bagi kalian. Padahal mereka makan babi, minum arak. Terus ini ada ayatnya. Kalau semua makan ahli kitab halal itu Arab. Padahal ayatnya wa ta'amul ladzina utul kitab khilul lakum. Maknanya di situ adalah makanan yang dari jenis halal, kemudian disembelih oleh mereka dan menyembelihnya sesuai syariat kita, misalnya memotong khulqum wadijen sesuai persyaratan dalam apa?
penyembelihan itu halal. Tapi kalau yang disembelih orang Majusi haram. Karena apa? Di hati ahli kitab itu masih ada Allah. Ada kalimat apa? Allah. Meskipun ya tadi yang Nasrani nambahi 2 jadi salisu salasa, yang Yahudi ngeklaim Tuhan hanya milik mereka. Mun kula balik malih teng kafir ahli kitab. Apa kafir napa? Mekah. Disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab ana wal musyrikin. Jadi sama-sama kata kafir itu beda-beda. Dan nanti khitab ke kafir Mekah itu beda dengan khitab ke kafir apa? Medina. Kalau kafir Medina itu wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amanihum. Orang Yahudi bilang surga hanya milik mereka, orang Nasrani bilang surga hanya milik mereka. Kalau orang Mekah kan enggak pernah bilang begitu karena percaya surga saja enggak. Jadi mirip PKI, kafir Mekah itu mirip PKI. Pokoknya mirip ateis. Jadi itu beda sekali. Kalau kafir ahli kitab kan percaya surga neraka, cuma mereka mengklaim itu milik mereka. Paham? Jelas sih, jelas bedanya gitu. Jadi tidak bisa terus kamu misalnya mencomot satu ayat terus bilang orang kafir sifatnya gini-gini, kafir yang mana? Apalagi nggak ada istilah kafir, lebih sulit lagi kita neliti Quran. Karena tadi duduk perkaranya itu beda, sama-sama kafir atau sama-sama kriminal itu kan tentu modelnya beda-beda. Mohon jelas ya. Nah di antara yang belum dikenal oleh kafir Mekah adalah pencipta alam itu siapa? Makanya diperkenalkan Alhamdulillah fatiris samawati wal ardh. Beda dengan kafir ahli kitab. Mereka sudah berebut surga sama orang nopo? Islam. Terus orang Islam bilang tilka amaniyuhum, itu angan-angan mereka bahwa surga sudah milik mereka. Terus Allah mensyaratkan balaman aslama dan seterusnya. Surga itu bagi mereka yang berserah diri, yang iman, yang macam-macam. Ini jelas ya. Sehingga ini dengerin ya. Ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i, karena komunis rata-rata berfaham apa? Sosialis. Makanya disebut syuyu'i. Syuyu'i sama rata, sama rasa, dari kata syuyu sepodo wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia agak tahu Yahudi, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disisahkan sebagai apa? Sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama. Karena tidak ada Tuhan, tidak ada surga, tidak ada neraka, tidak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, tidak sungkan, orang yang maling sungkan Yesus, tidak ada yang disungkan. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara supaya clear. Jadi karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu apa? Ateis. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid karena Tuhan jadi tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut laqad kafarul ladina qalu inna huwa salisun salasa. Laqad kafarul ladina qalu inna huwa wal masih ibnu Maryam. Jadi sama-sama kafir tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda-beda. Nah, lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh anu takdiri pangeran. Carane beda-beda. Kafir Mekah carane Islam luwih naif. Luwih naif luwih lucu. Jadi orang sing lagi nyembah berhala, jebule iku pas sampai itikaf nyembah berhala niku ana luwak nguyah ning ndase. Nangis. Ya Allah, ailahun ya bulu ahli sa'laban. Mosok pangeran putri mau duyoi luwak. Terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo duyoi." Jadi carane Islam ku yo naif-naif, maksudnya ku yo mergo yo saking wau sing.
Jadi ana sing nggih sembahane kok roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Aku masuk Islam tapi pangeranku sentek. Nggih pangerane kok roti bareng lesu akhire dipangan. Ana meneh duwe pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Barang anake wis masuk Islam, pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah ning tong sampah. Lah dhisik ku ana sampah sing mahdhaful khat. Wong khat nak buak barang nang kono. Bareng dibuak, bapake ngamuk di pangeranku, kula buak ning tong sampah. Dinteni ning mbuh. Bareng gak iso tangi dhewe. Pangeran kok ora tangi dhewe dinteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae. Anake ditakoki, "Kowe pangeranmu sapa?" Jari Muhammad. Allah yang punya aras yang di langit sana. Ya sekandakno Muhammad, aku nganggo pangerani kowe gitu. Karena ya tadi persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Akhirnya ra ono Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka, sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan. Tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad. Orang Nasrani Nabi Isa. Orang Yahudi Nabi Isa. Sehingga ketika periode Madinah, itu angker jotos-jotosan itu perkara itu. Jadi orang Yahudi, wah Musa Nabi paling keren. Oh, no Nabi koyok Musa. Sing jare wong Islam, Nabi paling keren Muhammad. Kau no Nabi kau nama jotos-jotosan. Nah ini ketok bijakin Nabi bareng sahabatnya jotos-jotosan. Kenapa kayak jotos-jotosan? Niku kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal timbang jenengan. Tapi apa jawabannya Nabi? La tufaddiluni ala Musa. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa ya wis ora apa-apa no muji Musa wong iku ya tak puji. Mbek wong Nasrani ya begitu tuh kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang bener kowe Musa iku anak buahku iku ora tau. Ora ono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad tuh rileks saja ketika di Madinah orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya. Itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu kenapa puasa hari yang ke-10 Asyura itu. Ya ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa. Maka kita puasa. Nabi Muhammad jawab rileks. Nahnu ahaqqu bi Musa. Kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari Asyura. Ya sudah rileks saja. Jadi perdebatan di Madinah ini sudah perdebatan klaim. Perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih spesifik. Tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa? Mergo wis ora paham blas pangeran apa iku wis ora paham. Wis beda waduh. Nah, kuliah ayyuhal kafirun itu turun di yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah, itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan ya terus jadi lucu. Wong itu sak pinter-pintere iku kan klaim. Ngrungokno tenan, ben iki dadi pinter. Wes wae sampean anut aku iso dadi dokter ahli tafsir. Ya keliru-keliru lah jawabannya pokoknya. Akhirnya begini misalnya. Ketika Rasulullah Muhammad mengatakan saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Qur'an. Jare wong Yahudi sraono jenenge manusa kok diomongi pangeran langsung. Jadi sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad tuh enggak nabi. Tapi dia keterucut enggak ada manusia kok diomongi Allah langsung. Akhirnya Quran turun kulman anzalal kitabal ladzi jaa bihi Musa. Jadi kanjeng Nabi aku ora nabi ra apa-apa, ora diomongi pangeran langsung enggak apa-apa, tapi Musa ya ora nabi pisan, ora ana wong sing diomongi pangeran. Nah aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan. Gak sido Mas, ngono gak sido. Padha nabine lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet.
Ma anzalallahu ala basarim min syai'. Kul man anzala kitabal ladzi ja'a bihi Musa nura wa hudal linasi taj'alunahu qarati satubduna wa tukhfuna katsira. Ora ana wong diomongi Allah langsung. Sakjane wong Yahudi ngomong ngono tujuane menafikan kenabian Muhammad, tapi akhirnya keterucut siapa saja enggak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek Kanjeng Nabi. Ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nah, ini nabi berarti didhawuhi Allah. Akhirnya mereka terus klaim. Terus agama sing paling tua iku ndi? Jare Kanjeng Nabi yo agamaku itu Islam. Islam itu anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi itu benar dalam membahasakan awas ya. Nak keliru awas ya kan. Dosa. Agama paling tua itu Islam dari Nabi. Maknane Islam apa mat? Berserah diri kepada Allah dan itu aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad membahasakan aku anut Nabi Ibrahim. Anit tabi millata Ibrahimah. Wah wong Yahudi diguyu-guyu. Agama anyaran. Ibrahim Yahudi. Wah itu nyak Kanjeng Nabi terus Jibril marah sekampungan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene Soekarno pengikut Puan Maharani kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Krabak sing saiki Mbah Munawir pengikut Gus Najib kira-kira gitu kebalik. Mbah Zubair pengikut Gus Gufur. Karena ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nur Sam bapaknya bapak pengikut Hasan anak saya itu kan aneh. Akhirnya pangeran gojlok. Gojloknya pangeran karena ini orang Yahudi. Orang Yahudi itu pangeran oleh gojlok ke ilmiah. Ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilm falimatu hajuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum ilmiah, pengagum argumentatif hujah. Terus Allah mulai ngendikan lima tuhajuna fi Ibrahim atau wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di afala taqilun. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim baru karo muni ngono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbah Zubair itu pengagum Gus Gufur, Mbah Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya orang Islam nerangno, mulane ilmu nasab penting. Kanjeng Nabi nerangno. Kowe roh mbah-mbahmu tahu Muhammad jenenge Yahuda ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak jarene wong Yahudi Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to. Wah itu terus Yahudi wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam. Mergo dianggap wah sak debat Israel ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti tidak ilmiah. Jembangun iki sapa? Ya, jembangun ya rakyat wong duwe rakyat. Tapi nek cara klaim kan dadi kampanye. Nek cara tauhid jembangun sapa? Pangeran sing didonya pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu seruat, angger klaim itu wis. Nah, Nabi ketika di Medina itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Aduh, keren-kerenan Nabi. Aduh, klaim-klaiman Ibrahim itu pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad orang menikah Ibrahim pengikutku. Nah, itu kan gak fair. Nabi tetap anit tabi millata Ibrahimah Hanifah. Aku itu pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi Sayyidul Anbiya al-Mursalin, tapi dalam struktural kan ditakdir akhirul iya, secara generasi akhir. Itu generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe pengikut. Makanya Allahumma sholli ala Muhammad wa ala kama shollaita ala Ibrahim. Oh ya ala Sayyidina Ibrahim. Kali ini ping pindho. Orang Sayyidina wae masalah. Lan ana canom padha fanatik sisi tok pidato rontok engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi taala itu sifatnya Allah. Maknane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul. Allah Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking kelene. Allah disifati wae ora oleh saking kepingine persis sunah. Ya sing pidato pertama iku engke Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di mana taala mau luhur ngono wae, asane ya sah wae. Cuma ya engke panjen-panjen di wong kiai ini rata-rata ya ora muni taala nek. Ini jelas engke lah, jelas engke.
Engke tapi rasa salah omah nyentak ala sifate. Sing kedua gak terima. Iku ono pidato model anyar ora ono sunah Rasul. Balene ngene apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim kuwi ya Allah. Pangeran tenang ae, santai wae. Mergo cara pangeran aku mbok sifati ta'ala ya tetep ta'ala, ra mbok sifati ya tetep ta'ala sauni-unimu kono. Ya pangeran tenang ae ngapain kan? Pangeran Ramadan disifati ra disifati ya tenang. Enggak Nabi tahu takok pangeran. Zat paling sabar jenengan. Tapi ya Mas. Diunak-unakno wong jenengan tenang ae. Mergo la duru gak masalah kabeh. Ane Nabi Musa tahu digojlok wae pangeran. Nabi Musa nabi paling kritis, senengane ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Ane wong anggere ngritisi wong ya akhirnya dikritis. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngritik saya. Pokoknya anak-anak tak lakoni bener iki wong-wong kecangkeman ya men gitu. Jawab Allah itu lucu, jawab Allah itu sana. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi, fa kaifa asna'uhu bika. Iku sesuatu sing aku wis pangeran, iku sing ngritik akeh. Jare ora nyembadani dongane, jare ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing pangeran kowe disalahno iku tenang kowe trimo nabi disalahno kok geger tenang ae. Lan ana kiai yo disalahno sumpah ku makome ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalano kemungkinane loro, kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasil. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae pancen salah. Utawa kowe bener disalahno berarti salahno goblok. Mana goblok kok mbok pikir. Jadi kemungkinane mbok telu iku tok, ndak ada yang lain. Utawa nyalahno iku profesi, nyen digaji untuk nyalahno ben iku mate nabi golek rezeki. Asing biasa wae. Kan saiki nyalahno iku profesi gitu. Nyalahno iku profesi. Belo wong gak profesi. Belo wong ora hak bebas lho. Profesi. Dakwah barang saiki ya profesi. Yang bareng dakwah diundang di Kalimantan kota. Ini berapa undangannya? Hanya satu. Wah, tidak bisa. Minimal 6. Iku dakwah apa profesi? Profesi berkode itu. Nak si cicik rugi. Gak sumbut sampai tiket. Nak 6 mak. Iku profesi apa dakwah? Profesi. Mengenai cara kula mubalek saiki wajib zakat. Karena tete wis utek dagang. Cara kula itu wajib zakat. Lho kula biasa ngomongin ada mubalek yang soleh tanya ke saya. Gus jenengan guyon apa tenan? Ya tenan. Ini nggih Gus kula zakat. Tangan-tangan jenengan profesi ini kategori ini. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa? Berapa titik? Nah 6 ya. Oke. Gede hitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak musitok kan rugi deh. Ono dai ikhlas pikiran rugi untung. Nah, dai ikhlas tak jamin ra wajib zakat. Untuk sidik wis menengah ae entuk akeh ya dienggo sedekah menyen uteke wis ilawah wa fillah. Iku gak sampe wajib napa? Zakat. Nek sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Dadi zakat iku jelas profesi napa? Profesi. Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wis jelas profesi. Iku sing dikritik Nabi cak apa? Soben fi akhir zaman kasirun khutubahu qalilun fuqaha. Serasa dijerok-jerok. Sementing do tobat. Ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis jumlah kayak wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Polemiknya tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah pikirannya idza mitna wa kunna turabau wa iduman, masa kita sudah jadi debu, jadi gini, bangkit lagi, gak mungkin Muhammad. Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang emang mana? Ya jelas ya. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang idza mitna wa kunna turabau. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis layat khulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab.
Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak kesana agak kemari. Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang. Yaiku wong khawarit, soleh ra karu-karuan tapi kepengen donya ideal akhirnya jadi ekstrim. Jadi Nabi ngadepi 4 musuh. Kafir ala Mekah, yaiku kafir non ahli kitab. Ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusuk kebablasan. Mana kalau ora seneng di santri khusuk, bapak kan paling seneng di santri khusuk. Bangun ora seneng. Namun parah sange rasa senengnya nak dawi zada khusyuan zada jalan tambah khusyuk tambah pintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan santri ini Melayu gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh Melayu ya kebencian ra wajib ditinggal yo ora apa-apa. Tarif ra wajib nak ditinggal ora apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak roku kula rimel saran nggih. Anggere bangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini ra wani loro yo wajan ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso kudu wiridan kabeh. Gak ngergani kiai. Lho kowe iku sapa kok majibno barang sing ora wajib. Di zaman Nabi santai lho, sampeyan tak critani Nabi nate ngaji teng teras masjid. Ono sahabat nggo pacul diliwati tok. Sampai pemuda-muda bilang, wong siale saya kono Nabi ngaji kok ora melok. Jare Nabi jawab santai. Dekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaran. Gak apa-apa cung terusno. Makanya saya tuh gak pernah Sali Rukin ra ngaji Mustafa ada takon ning ndi kenapa ora ngaji apa saiki ra seneng aku ora ngarah. Innalillah tenan tak kok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan bisa hiburan paham ya. Sing ra ngaji ya di perhitungan misalnya ono uzur ya sudah. Sing elek ku maksiat demenan lho elek. Ya cara ya sudah biasa saja. Mari rusak wong ra ikhlas ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhire gawe hukume dhewe, napa gawe apa? Hukume dhewe. Ulama dhisik ku semua. Ono ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njuk dhuwit aku. Lha kula bar misah jenengan njuk dhuwit. Kowe iman be dawuh Nabi nak wong misoi ku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki kaapianem dikekno aku tak upahi. Terusno oleh misoi. Wong nangis wong apike kok jenengan ya ora ya apik iman wae be dawuh Nabi. Mestine kena dipisoi wong ngene wong tak kena pengen dadi wali mesti tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Kok sak Bantul ngenyek. Wah, itu kan. Ini kan kalau ngomong nak ngenyek itu ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di. Utawa keeleane sing dinyek dikekno sing. Mulane kejogeman gedengkalan presiden. Iku nak ikhlas iku wali tenan. Sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan dikritik wong sak Indonesia. Sang kritik kira bener kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi akeh sing ra bener, akeh wong jumlah kok sing bener akeh iki. Akeh sing ra bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama. Seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar. Akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya enggak masalah. Ya, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Ya aja yani ya aja orani karena mbok tengelak kadang bener, mbok bener no kadang salah. Tapi nek kafir Mekah mesti salah karena mereka enggak punya tradisi beragama. Akhirnya caranya masuk Islam ya beda. Mesti anggar masuk Islami kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule pangerane duya ini luas. Pangeran gak keren. Ana sing pangerane dibuat anak ning sampah bareng gak tangi-tangi. Pangeran kok ngono-ngono wae, kok gak ono reaksine. Dadi carane nek wong Yahudi Nasrani carane Islam itu adu polemik. Quran dibandingno Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta. Akhirnya tak contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, Kila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib ning gene Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan mripate dibuka ada alamat nubuwah. Katifil Aisar dibuka ada alamat. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib. Ini siapa? Abu Thalib pasti ku muni anak saya. Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak. Dia kecewanya kayak apa? Orang kecewa Abu Thalib tanya, kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa?
Jawabnya Bukhairah detail. Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu di bapak kue. Lu masalahnya apa? Lu masalahnya alamat Nabi orang kabeh kecuali status dia yatim. Nah iki anak muras itu tadi. Nah, kok gak yatim kan berarti duwe. Ora iki yatim, bapaknya mati zaman yang kandungan. Aku paman. Terus diambungi gitu. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro nabi ku apa? Terus pangeran niku piye? Apa? Komas apa? Ku wajo pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah. Paham ya? Makanya terus karena itu penting sekali semua tafsir setiap awal surat dikei judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Jadi itu satu disiplin ilmu yang luar. Anak sing ngarang alim ya diwaca. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun jare muridnya sing alim, wis rombah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah kan gak mungkin. Mulane jogeman di murid alim, mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita teng pundi-pundi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim yo terlambat. Maksudnya ya dhisik biasa. Alime yo jog rodok sepuh. Kulo riyen kalian sakniki ngalim sakniki dadi murid sampean niku mergo murid yo mari ngalim mergo ora jelas ku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ra paham iki. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye? Iku Mustofa misalnya nerangno Mustofa. Terus carane nerangno wong ra tau mikir ku piye? Kan muridnya kan ono jenis rogen, gak gelem mikir pokoke murid penting ayem. Ono jenis Mustafa, menang kalah brengkel sih. Ono jenis pokoknya apa dawuh Gus Ba, ini kan mukallid buta. Ono sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir, ilmune piye gak mikir, penting ku seneng. Ono sing ngaji kurang ajar banding-bandingno kiai malah kurang ajar meneh. Dianggap ngaji partai politik apa? Jadi programnya kiai A, kiai B, dianggap debat pilpres. Kita akhirnya kiai kan mikir porsi ini. Susi aku mikir kaku hati terus ikhlas nah gua terserah pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari cinta. Nah, Zakaria Al-Ansori di guru alim alama. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar anake watu. Hajar maknane watu. Dekne di murid bareng dekne alim di murid jenenge Ibnu Hajar Al-Hitam. Alime iku meh padha beda. Waktu dekne cerita mang ditakoki wong lima ada kunta Syekhul Islam kowe nganti di Syekhul Islam resep yo masyhur jawab kula apalah banyak kalimatnya dukik tu bena hajaro ini aku digebek watu loro maksudnya sebuti aku apa ngaji ku yo wedi tenan ku guru ku alim apa mulang yo wedi mergo muridku ku alim akhirnya aku entek nggo sinau jadi dukik tu bena hajaro ini jadi kalau kula misalnya ngaji Mbah Mun kan yo wedi akhirnya sinau sik mergo nek kon maca ben iso apa mulang kue yo wedi perkarane kue roh salahku. Tapi ora kena go contoh terusane. Iki bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni yakin ra tau. Lae dari semua ngaji ku paling salah 2%. Kowe go iling-ilingan ben ketoke menungso niku syarat. Syarat dadi menungso no, syarat dadi. Ya dawuh Zakaria Al-Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu itu kan yang namanya guru sama murid yang baca kan muridnya. Sekarang sudah mengalami kemunduran yang baca gurunya. Dulu itu enggak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya. Kalau setor yang baca muridnya. Kalau pondok kitab. Tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di sarang masih banyak gitu. Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun. Sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada adat apa? Murid yang baca, sehingga beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya. Masuk cucunya Syekhona Khalil itu ada yang ngaji saya, karena saya masih pakai tradisi. Nah kewani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya raiso PHK. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntiran sitok-sitok, nak raiso didek. Jenggotan terus didek.
Iya. Nah, ora setuju monggo dijajal. Oh, seru ya, Pak. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya membaca Muwatta di depan Imam Malik. Fa asna alayya khairan. Dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar dari Imam Malik. Al-ana qad ana laka antufti. Kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di Sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak hampir separuh. Karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya. Berada satu kelas. Ya ono sing ra ngantil kadang takut, Gus mau bodoni ta ora? Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya oleh Lukman di Sarang biasa misalnya Mbah Mun atau Mbah Khim, ya beliau ya duduk di situ yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus di BHK enggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya sudah itu saja ngajarnya. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru. Enggak setengah dewa, setengah guru. Lah itu Zakaria Al-Ansori itu dia kalau ngaji di depan Ibnu Hajar Al-Asqalani, dia yang baca. Kan sinau sih. Bareng kon dene dadi kiai sing ngaji Ibnu Hajar Al-Hitami, Ibnu Hajar nak baca itu lebih fasih timbang dia. Akhirnya dene sih macane kok luwih bener. Oh, akhirnya sinau tuh. Wah sembrono murid iki. Macane luwih keren. Mulane takok kok jenengan kok pinter, aku digebek watu. Maksudnya ke atas yo mikir ke bawah. Jadi dia anggere mulan mau sinau sih. Nah cara Mbah Mun nggih guyon ana kiai rapati pinter, bareng maca watini lan wit alu. Wit alu. Mergo tulisane iku hamzah lam waw. Muridé harus pinter. Mbah wit elo, Mbah. Lah iya wit elo kena nggo alu cum. Gurune iku gak mutolaah jebule muridé ana sing mutolaah. Ana meneh. Wal babi lan walang. Mbah kula riyen ate ngaji tiyang alim lawang, Mbah. Udah iya walang sing ning lawang. Itu beberapa contoh guru sembrono apa? Sembrono ternyata muridnya itu lebih aneh. Akhirnya semenjak itu gurunya sinau terus. Mergo kuwatir tragedi walang sing ning lawang. Ya dulu Mbah Zubair kalau muji bahasa Al-Mahfud ya gitu. Mbah Zubair alim-alime Kiai Sarang. Banyak Mbah Mun. Di murid Rono wis salim rupane Ki Sahal sing dadi rek sama Mbak Salim mbak misanane Mbak. Mbak Sahal ke situ wis salim. Akhirnya ya gurune sinau. Mergo di murid jadi beja-bejane guru ya kula ngene tangi turu yang mulang santai. Ora usah mbok takono kena opo. Tapi mboten kula tetep sinau, Ngregani lho. Ben ra ngalahi sinau walang sing ning wal jarodi lan walang. Apa wal jarodi lan lawang. Mbah kula gak ada makna niku walang. Lah ya jeng walang sing lawang. Kacau. Tapi banyak loh peristiwa gitu. Mondok era tenanan, dekne di pondok, akhirnya tetap ngiyai. Sing mondok kono kadang Gus sing wis alim ka omah. Taqabbala wa minna minkum taqabbal. Lan cara kula Gus-gus iku kudu alim orang omah. Dadi ben kiai ini terkontrol. Paham? Akeh kanca-kanca kula, Gus ben anakmu coba pondok nggonku bahaya. Pas bro. Cara kula untuk ngontrol kiai-kiai pancen gitu. Jadi Gus-gus sing alim kudu mondok. Ben ono apa? Ben kiai ini ben mikir ngono. Lho enggak, misalnya itu pondok wong alim yang mikir. Riyen sampai seperti itu tradisi apa keilmuan. Kula menangi periode itu. Sekarang ya beberapa personal masih. Kitab Mahali itu 4 juz. 4 juz itu setelah Fathul Wahhab itu ada kitab namanya Mahali itu 4 juz. Dulu saya ngaji sama Yai karena beliau sekarang tidak ngajar kitab besar, ya cucunya ngaji saya. Dan ya beliau yang baca dan karena saya dulu yang baca jadi memang gentenan seperti itu. Sehingga benar tidaknya konangan kiai ini kan kayak ibarat kayak English conversation itu kan muridnya yang disuruh meraktekkan. Jadi yang ngajarin TOEFL tahu
Lah nek sing maca gurune kan gak roh iki piye. Lah ya nek kowe nganggep itu metode terbaik, ulang arep dimulai. Arep dimulai. Kok sing kena PHK ra 99, tapi kurang apik lah. Gambar wong sepuh ora apik. Tapi dulu memang gitu. Tapi metode itu tidak tunggal. Dulu Nabi ya sering yang baca. Tapi Nabi juga beberapa kali minta sahabat yang baca. Berarti saya seperti ini juga ada contohnya. Jadi Nabi ya sering yang baca. Tapi beberapa kali sahabat yang disuruh baca. Ini mau sampai wal jarodilan lawang ya. Lawang. Kalau di makna itu, banyak makna pegon. Kulo sing jan nate ngalami kanca kula sak kelas. Paman mongko te sapane wong saraka nyolong sapa man albedo ta ing anduk. Gurune wae kaget. Apa jong anduk? Jebule kondok. Pegon iku alif non dal wawu anduk. Apa? Anduk. Ya kayak mana wal artilan bom. Mergo tulisan megane bak wawu me. Apa tuh ada bom? Ya ini sampai kaget. Oh, aku dat sing gawe langit wal ardolan gawe bom. Bangune Amrozi. Serempet. Mana vegan itu seru banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.